Diolchiadau mawr I ti, Ffion. Neu di jyst deitha ni chydig bach am y stori sy'n rhedeg drwy y ddrama, os gwelwch chi? Wel, stori yw am y berthynas rhwng athro piano a'i fyfyriwr sy'n ei bod bant yn Llundain yn y coleg yn studio piano am flwyddyn, a sy'n bod lot yn ymlaen yn y pentre yn y flwyddyn iau. Jyst mae wedi dod nôl ar gyfer y ddrama, mae wedi dod nôl. A jyst chi'n gael y berthynas rhwng y ddoi hynny nhw fel fy nhw'n wedi newid. A sut fath o berthynas ydy honno? Mae'n mynd I swnio really cheesy nawr, ond mae'r ddoi nhw, mae'n cario gyda'i gilydd, ond mae'n gallu bod gyda'i gilydd achos bod un yn athro, a wedi bod yn athro ar y llall, felly dwi ddim yn teimlo yn gyfforddus yn gallu cael berthynas go iawn. A mi wyt ti wedi ennill cystadlaethau eitha mawr o'r blaen, ond lle nath y ddiddordeb di mewn sgwennu gychwyn? Wel, o'n i'n joio actor, so o'n i'n meddwl, hwnna just give it a go. Yeah. So o'n i'n neis rhoi go i'r beth o'n i'n licio wneud, so oedd e'n neis gweld yr ochr arall yna. A sut wyt ti'n teimlo yn gwybod y bydd dy ddrama di'n cael ei llwyfannu? Mae'n cool. Mae'n odd, fel, achos just fel yn ymhen I fi wedi bod yn clywed y lleisiau, yn ymhen I fi wedi bod yn gweld y gyda'i so oedd e'n really odd gweld e. Actually yn digwydd. Supposed to just yn ymhen fi, so fi'n achlanio da. A be nesa I Ffion Haf? Sgyn ti'n rhyw gynlluniau? Wel, fi'n pennu gradd meistr fydd y moment. Yn y dyfodol, fi'n meddwl cyn I wneud doethuriaeth, ond fi'n meddwl ar y moment jyst cael ti'n amser off o brifysgol, gweithio mynd I weithio, gobeithio yn y celfyddydau, ond gyn I weld.